fell-awen aytmaten tiyessetmatin, wid i ɣ-d-ittwalin lawan-agi. Tikkelt nniḍen nuɣal-d ar ɣur-wen deg wahil Lqahwa n Dda Qasi. Nusa-d daɣen s tedwilt tajdiṭ, ass-agi gar-aneɣ gma-tneɣ Lyas, ad t-id-qeddmeɣ akka ticki. Gar-aneɣ daɣen Ibrahim, akken tennumem twalam-t-id di tedwilin iɛeddan. Daɣen illa Dda Muḥend s umundul-is, ad ɣ-d-yawi yiwen n ccna n leḥmadi i yexdem netta, d tukciwin i s-d-ifka Ṛṛuḥ Iqedsen. Mi t-id-yecna, ad t-id-iḍfer Muḥend s ubendayer. Ad nuɣal ar ɣur-wen i wakken ad d-nawi awal ɣef wayen yeɛnan lḥaǧa ayen ad d-yawi kan netta. Ar ticki. Serreḥ a Sami. Wwet akk afus, cnut i merra, neḥmed Ṛebbi s tɣellist n ddreɛ. Wwet akk afus, cnut i merra, neḥmed Ṛebbi s tɣellist n ddreɛ. Neḥmed Ṛebbi s uɣenni d ccḍeḥ. Ṣaḥit a s-nini tameddit d ṣṣbeḥ. Neḥmed Ṛebbi s uɣenni d ccḍeḥ. Ṣaḥit a s-nini tameddit d ṣṣbeḥ. Yefka-yaɣ kulci, tilelli d lerbaḥ. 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 Wwet akk afus, cnut i merra, neḥmed Ṛebbi s tɣellist n ddreɛ. Wwet akk afus, cnut i merra, neḥmed Ṛebbi s tɣellist n ddreɛ. Ṛebbi d arezzaq, iḥemmel-aɣ aṭas. Yessefreḥ-aɣ mi nxaq, nekkni d tarwa-s. Ṛebbi d arezzaq, iḥemmel-aɣ aṭas. Yessefreḥ-aɣ mi nxaq, nekkni d tarwa-s. Netta d lxalaq, kra yellan d ayla-s. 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 Wwet akk afus, cnut i merra, neḥmed Ṛebbi s tɣellist n ddreɛ. Wwet akk afus, cnut i merra, neḥmed Ṛebbi s tɣellist n ddreɛ. Neḥmed isem-is ad yettubarek. Yefka-yaɣ-d mmi-s akken ad ɣ-isellek. Neḥmed isem-is ad yettubarek. Yerna-yaɣ-d mmi-s akken ad ɣ-isellek. Kra n win yumnen yes, s ṭṭbel d snitra. Alléluia, amin. Ṣaḥit, ṣaḥit a Dda Muḥend, ad k-ibarek Ṛebbi, ad k-ibarek Ṛebbi. Twalam, Lmasiḥ, tagelda n Sidi Ṛebbi, mačči kan d tissit akked lmakla, lameɛna d taḥeqqit, d lehna akked lferḥ. Di Lmasiḥ nezga nefṛeḥ, axaṭer inna-k Uhellil wis 34, inna-k s kra n win idewwren udem-is ar Lmasiḥ neɣ ar Sidi Ṛebbi ɛlayen, ad inewwer, ad iǧuǧǧeg, ad yeččar d lferḥ, yerna ur ittneḥcam ara. Akka, Brahim? Akka. Sidi Ṛebbi, neɣ ihellilen n Dawed, aṭas ihellilen, dɣa ineggura, heddren-d akk amek i ilaq ad nḥemmed Sidi Ṛebbi. Ama s snitrat, ama s ijewwaqen, s ṭṭbel, s lɣiḍa, s taɣratin, yadɣa nekni s Leqbayel, tilawin-nneɣ ssiɣritent aṭas tiɣratin, d ayen, d ttawil nniḍen daɣen i swis i nezmer ad nefṛeḥ i Sidi Ṛebbi, ama akka d-nenna akka s ccḍeḥ, s ufus, s ccnawi. Meɛna, ayagi irkelli yettawi-yaɣ, neɣ yettbeggin-d lferḥ-nneɣ di Lmasiḥ. Akka, Brahim? Akka, a gma Rezqi, ula d ahellil wis 33, am ccna-agi n Dda Muḥend, akken iqqar, amek ara neḥmed Sidi Ṛebbi, s tefransist qqaren avec tous les instruments. Ilaq, acu ara d-iniɣ, leḥmadi n Sidi Ṛebbi, ilaq ad neḥṣu belli lferḥ-agi, lferḥ-agi d lferḥ n ṣṣeḥ, lferḥ n tidet, lferḥ i yellan deg-neɣ. Ayɣer ad nefṛeḥ s Sidna Ɛisa neɣ s Sidi Ṛebbi? Imi Sidi Ṛebbi, netta i d-yusan ar ɣur-neɣ i wakken ad ɣ-isellek. Mačči d nekkni i iṛuḥen ar ɣur-s, d netta i d-iṛuḥen ar ɣur-neɣ i wakken ad ɣ-isellek. Icebbi-d Ṛebbi lferḥ-agi meqqer, lferḥ-agi d ayen yellan nezzeh, nezzeh di ddunit-nneɣ merra. D ṣṣeḥ, ma tferḥeḍ, yeɛni d lfakya n ṛṛuḥ. Lferḥ yettak-id, axaṭer di Éphésiens 5, di Galates 5, ma nmuqel, ad t-naf, d tesɛa, llan tesɛa isufar akka ma nezmer ad d-nini, n ṛṛuḥ. Llan d ṛṛuḥ, lfakya n ṛṛuḥ, yella gar-asen lferḥ. Akka. Lferḥ. Akka, ya Rezqi. Ma namen s Sidi Ṛebbi isellek-aneɣ, yefka-aneɣ tudert n lebda, labud ad nefṛeḥ mkul ass. Yerna Bulus iweṣṣa-yaneɣ, inna-k ferḥet, nniɣ-awen ferḥet, ad as-d-ɛiwdeɣ, nniɣ-awen ferḥet. Amin. Semmeḥ-iyi a Rezqi, bɣiɣ kan ad kemmleɣ awal-ik. Qbel ad uɣaleɣ d amasiḥi, ttwaliɣ kra imasiḥiyen, kullec cmumḥen, amek ara k-d-iniɣ, ttwaliɣ lferḥ gar-asen, qqareɣ-as drewcen wigad-agi, ass-agi-nni walaɣ belli lferḥ-agi, akka d-tenniḍ, d Ṛṛuḥ Iqedsen i ɣ-d-ittaken lferḥ-agi. D Ṛṛuḥ Iqedsen, amek ara k-d-iniɣ, i ɣ-d-ittawin ar kra, à des moments, akka qqaren s tefransist, i wakken lferḥ-agi ad d-iffeɣ sɣur-neɣ, i wakken lɣaci merra ad walin belli nefṛeḥ s Lmasiḥ. Amin. Ṣaḥit a Brahim, ad uɣaleɣ ɣer gma Lyas. Mreḥba yes-k, akken i d-nenna akken Lyas d yiwen uqeddac n Sidi Ṛebbi, d gma-tneɣ, ssneɣ-t aṭas ayagi. Sakka tessemlal-aneɣ-d teswiɛt di lqahwa-agi n Dda Qasi. Xas akken Dda Qasi ulac-it, yeǧǧa-d Sufyan yethella deg-neɣ. Bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ, axaṭer nekkni zik, uqbel ad amneɣ s Lmasiḥ, neɣ ar tura wid ur ttamnen ara, ma d-ḥḍan ad walin akka yiwen ifreḥ, yettaḍsa, qqaren-as yečča wul-is. Yeɛni, axaṭer lehmum akk n ddunit zzin-d, tiwaɣiyin, ulac, ayen akk n diri iḍerru-d di ddunit, yiwen ad yili yeṭṭef quand même, yeṭṭef di lferḥ. Mazal-it yefreḥ, mbeɛd medden wiyaḍ, mačči d tismin, mi tettxaḍ-iten lḥal amek akka winna yefreḥ, nekk ur friḥeɣ ara, qqaren-as mbeɛd yečča wul-is. Dɣa ma teslem, ma teqqarem-d akka kenwi ar ɣur-wen? Neqqar-d, nettiwhim, neqqar-d amek winna yefreḥ, nekk ur friḥeɣ ara, d acu d ssebba-s. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli lferḥ di Sidna Ɛisa Lmasiḥ ixulef lferḥ, lfuruḥ nniḍen. Xaṭer lfuruḥ nniḍen, ɛla kulli ḥal, nferreḥ akka di tmeɣriwin, nferreḥ ma ad nemlil tasa d way turew, et cetera. Mais lferḥ di Sidna Ɛisa Lmasiḥ yugar-iten. Ayen? Axaṭer ala Sidna Ɛisa Lmasiḥ i ɣ-d-ifkan deg wawal-is, yenna-yak s kra n win yumnen yis-i ad yesɛu tudert n dayem. Amin. Lmital, matalan. Amek, meḥsub ad tettɣimiḍ ur tferrḥeḍ ara? Donc, deg wawal-is, yenna-yak daɣen di tgelda-inu, ayaki yura di tektabt n Ruma, ixef wis 14, taseddart tis 17, yura yenna-d di tgelda-inu, mačči kan d lmakla d tissit i yellan, umeɛna yella lḥeqq, d lehna, d lferḥ sɣur Sidi Ṛebbi. Ayaki mačči kan d lehdur daɣen, xaṭer tura nezmer ad d-nini d ayen yettwaketben, meɛna balak ur yesɛi ara lsas lqayen. Ma d-iniɣ, lsas-ines yella di Ṛṛuḥ Lqudus. Xaṭer s kra n win yumnen s Sidna Ɛisa, s kra n win yumnen, yella deg-s, yers-d fell-as Ṛṛuḥ Lqudus, i s-d-ittaken lferḥ-agi n yal ass. Xas akken yesɛedday tiswiɛin n ddiq, meɛna lferḥ yettili dayem yid-s, axaṭer d nettat i s-d-ifkan tudert n dayem, d nettat i s-iselken di teswiɛin n ddiq-ines. D netta daɣen-nni ad t-id-ineqlen mkul lḥaǧa. D wagi d lferḥ ixulfen lfuruḥ nniḍen. Amin, axaṭer kan tudert tamasiḥit mačči d ddyana, akken i t-id-nenna di tedwilin iɛeddan, mačči d ddyana, ccɣel d ṭṭlaba kan i txedmeḍ, ilaq ad tiliḍ zeɛma akken sérieux, teqqimeḍ kan akka d lxucuɛ. Meɛna d tudert n kul ass, nefṛeḥ, neḍsa, nheddeṛ. Yella wanda nreffu, nezmer ad nerfu, axaṭer neqqim kan d imdanen akken yebɣu yili lḥal, meɛna nettwabeddel, yefka-yaneɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ lxilaf, yeɛni d tudert n lebda akked wendah nettendah s yisem-is, mačči dɣa d leḥzen. Yella wanda nesɛedday tiswiɛin n leḥzen, akka, n cceddat, meɛna yella toujours lettkal, yettuɣal dima lferḥ-nni, axaṭer lferḥ-nni i d-nenna d yiwen, d lfakya n ṛṛuḥ. Akka i d-tenniḍ, puisque tebdiḍ-id, tenniḍ-id, yettili deg-neɣ Ṛṛuḥ Iqedsen, ma ad iḥḍer ad tamneḍ s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yettrus-d Ṛṛuḥ Iqedsen, ma ad d-yas Ṛṛuḥ Iqedsen, igellu-d irkelli s lfakya-nni, ama d lehna, ama d lferḥ, ama amek i s-neqqar nekk, la bienveillance, s tmeslayin-nni irkelli, axaṭer lehhu. Lehhu, aṭas n leḥwayeǧ nezmer ad t-naf di tebrat i wat Galat, ixef wis 5, akka. Taseddart tis 22. Tis 22, wid i ɣ-d-iṭṭafaren nezmer ad ten-muqlen, ad vérifiyen, ad walin, wa ad ḍelben i Sidi Ṛebbi, wakken ad sen-d-ifk lferḥ-agi, ad sen-d-ifk yiwen tukciwin-agi yellan akka. Tanemmirt a Lyas, ur ẓriɣ ma tesɛiḍ kra ad t-id-ternuḍ. Bɣiɣ ad d-iniɣ, axaṭer aṭas i s-iqqaren imasiḥiyen, amek ferḥen, umeɛna ttɛeddin tiswiɛin n ddiq am nekni. Zemreɣ ad d-iniɣ lxilaf-nneɣ gar-aneɣ akked wigad ur numin ara. Nekni, zemreɣ ad k-iniɣ, lferḥ-nneɣ d lferḥ idumen, mačči n teswiɛt kan. Tura ad teẓreḍ lɛibad, mi tekfa tmeɣra, twalaḍ akk amek timeɣriwin, ad lsen, ad cebbḥen, ad wten urar, tiɣratin et tout. Mi tɛedda tmeɣra, ad tafeḍ kecmen akk di ccḥani. Atan ur d-incid ara winna, atan yewwi-d winna, ur nettemlaɛa ara yid-s, nennuɣ yid-sen. Daymen ixuṣ lḥaǧa. Daymen ixuṣ lḥaǧa. Lemmer d lebɣi ad yili d lferḥ idumen, ur yettdum ara lferḥ n ddunit. Yerna neqqar-it, yeɛni, s ccɣel n ddeɛwat akka, s tiniḍ d lferḥ idumen, ma truḥeḍ ɣer tmeɣra, bab tmeɣra s tiniḍ ya Rebbi d lferḥ idumen. Beɛda, akka d-tenniḍ akka, d imeslayen kan. D imeslayen. Ur d-yetteffeɣ ara, yeɛni, ur d-yetteffeɣ ara meḥsub tidet deg wawal-nni. Mi lferḥ n Lmasiḥ, seg wasmi ara tamneḍ yis, seg wass-nni ara tamneḍ yis, seg wass-nni ara k-isellek, han d nekni i yumnen yis aṭas aya, seg wass-nni lferḥ-nneɣ yebda. Akkenni alamma d taggara n ddunit-nneɣ. Donc, xas akken i nesɛedda-d tiswayin n ddiq, balak ad neɣli di le chômage, ur d-nufi ara lxedma, balak ad nettnadi axxam ur nufi ara, balak yella wacu deg teswayin i ɣ-yettraǧun. Lumeɛna, deg wul-nneɣ neẓra, nefreḥ di teswayin n ddiq, axaṭer neẓra win f wayeg nettkel, d netta ara ɣ-d-ilin d tiwwura. Amin. Axaṭer yelli-yaɣ-tt-id déjà di tazwara. Donc, d netta, axaṭer Rebbi d imekdi i yella, ur yettbeddil ara. Ur yezmir ara ad k-iɛawen di tazwara, umbeɛd ad k-yini ur k-zmireɣ ara umbeɛd. Donc, yettef deg wawal-is, ad neṭṭef deg wawal-is. Donc, xas akkenni ad d-tafeḍ yiwen yumen, yiwen ur yumin ara, deg yiwet n teswiɛt, di sin i s-nettnadi lxedma, ad tafeḍ win akken ur numin ara, ad k-yini, ah, tamurt-agi, ulac lxedma, la lxedma, la ssiɛqa, ula walu. Winna tafeḍ yettnadi lxedma, umeɛna tamuɣli-ines mačči am winna nniḍen. Ad s-yini ṭṭef kan di Rebbi, ur ttugad ara, dɛu. Yesɛa asirem, yesɛa asirem, yettkel, yeẓra swayes yumen akken d-tenniḍ akkenni. Voilà, yeẓra swayes yumen, yerna Rebbi-agi swayes numen, mačči d Rebbi yettbeddilen akken d-nenna, parce que Rebbi, lemmer d lebɣi Rebbi yettbeddil ara. Nekni i yettbeddilen, amdan yettbeddil, am tata. Mačči lemmer d lebɣi, yeɛni s tidet, Rebbi ur yettbeddil ara. D yiwen i yellan, ur yettbeddil ara. Meḥsub axaṭer tura qqaren-ak lɛibad, Rebbi dayen iwet-iyi Rebbi, mačči neɣ yefka ara Rebbi. Donc, nekni mi njerreb, amek i k-yeqqar akken wawal n Sidi Rebbi, kunwi i ijerrben acḥal twalam Rebbi yelha. Donc, lferḥ-nwen ad idum. D win ara idumen. Donc, di teswiɛt-nni n ddiq, ad tiliḍ tferḥeḍ, parce que teẓriḍ d acu i k-yettraǧun, belli ad k-d-yili Rebbi tiwwura. Mi d-telli tewwura, évidemment, tferḥeḍ daɣen. Donc, akka i d tudert tamasiḥit. Mačči amasiḥi ur yettɛeddi ara si teswayin n ddiq, umeɛna yettɛeddi-tent s lxilaf ɣef win ur numin ara. Netta yettawi-d daymen lferḥ deg wul-is. Amin. Tanemmirt, tesmektaḍ-iyi-d mi d-tenniḍ akkenni, lferḥ-agi ad idum i lebda. Ṣaḥit a Sufyan. Nekkini, efk-iyi-d yiwen n jus. Voilà, muqel acu yeswa. Efk-iyi-d afenǧal n lqahwa. Afenǧal n lqahwa, llan. Ṣaḥit, muqel acu yeswa, neɣ tefkiḍ-as. Tanemmirt a Sufyan, k-ibarek Rebbi. Ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Neɣ tesmektaḍ-iyi-d yiwen n ccna nessen-it, yeɛni akkenni lferḥ n Sidi Rebbi, nettɛici-s di lqaɛa, akka ula deg yigenni. ad yidir, ad nidir yis i lebda. Akka d-tenniḍ akka, yeɛǧeb-iyi mliḥ mi d-tenniḍ mačči d lferḥ ikeffun neɣ yesɛan tilisa, ad t-nɛic kan di teswiɛt n lferḥ, n tmeɣra, neɣ n zzwaǧ, neɣ n ṭṭhara, neɣ dans un événement akka meḥsub n lferḥ, lameɛna ad idum i lebda di tudert-nneɣ, yeɛni lqaɛa, u ikemmel, xaṭer amek ad d-tenniḍ, d lḥaǧa n lebda kan. Lebda ad ikemmel i lebda, u yernu deg yigenwan, ulac leḥzen, ulac ṭṭlam, ulac lehlak, ulac, meḥsub l'inquiétude, aqelleq-agi, medden aḥebbar, dinna nekcem dɣa di lferḥ-nni n lebda. Akka, Ibrahim? Akka, Arezqi, kan tesmektam-iyi-d yiwet lḥaǧa, yeɛni awal i ɣ-d-tefkiḍ acek-it, d ayen i yi-iɛeǧben nezzeh. Lameɛna lferḥ, qbel ad ikumasi, ad ibdu sɣur-neɣ lferḥ, ma twaliḍ, di tukti neɣ la parabole, ma deg yella izimer-nni i iḍaɛen, neɣ la pièce de monnaie, neɣ ad nuɣal le fils du prodigue, aqcic-nni i iḍaɛen. Kif kif lferḥ, amek i d-yenna Sidna Ɛisa, acḥal i yella lferḥ deg yigenwan, ma deg yella yiwen iḍaɛen, yuɣal-d s abrid n Sidi Ṛebbi. Amin. Tfehmeḍ? Yettma nekkini lliɣ ḍaɛeɣ, keččini kif kif ay Arezqi. Akka, nella akk nḍaɛ. Asmi d-nuɣal ar Sidi Ṛebbi, lferḥ yebda-d deg yigenwan. Tfehmeḍ? Lferḥ-nni d-yebdan deg yigenwan, après nuɣal ar wawal n Sidna Ɛisa, amek yenna-yasen, ilaq nekkni ad ruḥeɣ i wakken ad wen-d-fkeɣ win ara yilin yid-wen i lebda. Ɣef wannect-agi, bah, j'espère qu'on va pas sortir du sujet, bɣiɣ kan, bɣiɣ ad t-id-iniɣ, yeɛni. Axaṭer keččini tenniḍ-t-id akken, meḥsub généraliser, tesbeɛdeḍ akken daɣen. Non, non, bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa, yeɛni, deg wul-iw, bɣiɣ ad tt-id-fkeɣ i medden merra i ɣ-d-yettḥessisen ass-agi. Yettma lferḥ-agi icbi-d Ṛebbi, axaṭer nekkni, axaṭer ma nendeh ar Sidi Ṛebbi, neɣ ar Sidna Ɛisa, nendeh ɣef win yeddren, ur nendih ara ɣef win yemmuten. Yettma nettwali wiyaḍ di ddyanat nniḍen, ddyanat merra i yellan di ddunit, xilla lɛibad ttendihen ɣef ssaddat, ttendihen ɣef kra yellan, ça dépend n ddyanat, mais ttendihen ɣef widak yemmuten. Win yemmuten, acu ara k-d-yefk? Yettma nekkni icebba-yi-d Ṛebbi, imi nendeh ɣef Ṛebbi yeddren, yefka-yaɣ-d lferḥ-agi deg wulawen-nneɣ i lebda. Amin. Ibrahim, dagi tenniḍ-id nendeh ɣef Ṛebbi, yeɛni tebɣiḍ ad d-tiniḍ nendeh-as i Sidi Ṛebbi, neɣ nessawel i Sidi Ṛebbi. Akka, akka. Xaṭer mi d-nendeh ɣef Ṛebbi, yeɛni llan meḥsub wid i ɣ-d-yettwalin, yezmer ccɣel am akken ad tendheḍ ɣef Ṛebbi, ẓer amek. Ama tendheḍ ɣef llufan, xaṭer Sidi Ṛebbi yenna-k s kra n win, ma ad tendhem ar ɣur-i, ad wen-d-rreɣ i tiɣri-nwen, yeɛni. Dagi bɣiɣ ad d-iniɣ, surfet-iyi, bɣiɣ ad d-iniɣ. Kif fehmeɣ, yeɛni, juste kan ad rectifier kan awal, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ibarek Ṛebbi, d imeslayen igerrzen. Nettmenni ad awḍen qbala ar s ulawen, wid i ɣ-d-yettwalin. Amin. Ad uɣaleɣ kan ar Lyas. Lyas, nesla-d i ccna-agi n Dda Muḥend, d ccna igerrzen, yessefraḥ-aneɣ, di sujet taswiɛt. Amek i qqaren, necna-d ukud-s ula d nekkni. Di tmezgidiwin, aṭas n tmezgidiwin, yadɣa di Leqbayel, tamurt n Leqbayel, nḥemmel aṭas ccnawi, bendayer, ddḥis, timeɣriwin, llan wiyaḍ. D'ailleurs, mi ruḥeɣ ar tmurt, nniɣ-ak, awa, l'église, acu, l'église, ur ttruḥuɣ ara l'église, yiwen akken hedreɣ-as, nniɣ-as, ilaq ad truḥeḍ ar l'église, nniɣ-ak, awa, dinna s-tiniḍ d timeɣriwin a xeddmen. Nniɣ-as, ih, xaṭer ferḥen sɣur Sidi Ṛebbi. Nniɣ-ak, igiṭaren, les artistes, acu, kul ḥaǧa-agi. Ur yefhim ara. Ur yefhim ara. Donc, ẓriɣ ara ma yella tzemreḍ ad tesfehmeḍ akka, kan ttwalin. Ukad yumnen han banen, ttruḥun, ferḥen, mi llan wiyaḍ ur yuminen ara, ur fhimen ara lecɣal-agi, ma bɣan ad tesfehmeḍ. Ɛla kulli ḥal, aṭas i yeǧɛlen di l'église nleḥḥu bac ad necḍeḥ, neɣ bac ad nɣenni, am akken zemreɣ ad k-iniɣ, acu lxilaf i yellan deg umkan gar l'église akked umkan n lɛibada nniḍen? Zemreɣ ad k-iniɣ di l'église, asiwel akini ar ccḍeḥ, ar ccna, ar uɣenni, mačči d ajdid. Imeɛna ad naf amkan-is di Lɛehd Aqdim. Bla ma nruḥ mebɛid, ad nwali kan di lweqt-nni n Sidna Dawed. Sidna Dawed s yiman-is ixeddem isefra. Ixeddem isefra, yesɛa yid-s akken yiwet twacult qqaren-as Azaf, tawacult n Azaf, tteddun-d warraw-nsen, tilawin-nsen, ttawin-d yid-sen ibenduyar, ttawin-d yid-sen les instruments meḥsub. Voilà, ttawil n lmusiqa, cennun. Acu d lmeɛna n ccna-agi? Mačči d lɛib ccna. Afrux icennu. Ihi afrux akka tenneks ihi. Mais d Ṛebbi i ten-id-ixelqen. Mi ccna acu lmeɛna-s? Lmeɛna-s ad tmeǧǧdeḍ s lxaliqa n Sidi Ṛebbi, u ad tḥemdeḍ Ṛebbi seg wul-ik akk, s terwiḥt-ik akk, s lǧetta-k akk. Ayen akk, lferḥ-agi tettawiḍ-t-id di ccna, d winna akk i d ccan ɛlayen, ad tesgeḍ i C'est une expression, ma tzemreḍ ad d-tiniḍ akka, voilà, d asbeggen, d wayen tettɛiceḍ, xaṭer tzemreḍ ad tecnuḍ daɣen s leḥzen. Yeɛni mi yeḥzen wul-ik, ad tecnuḍ ccnawi n leḥzen. Lameɛna nekkni mi di lferḥ i nella, ncennu-d ccnawi n lferḥ, yeɛni s ṭṭaqa. Yella wanda ncennu akka ccnawi n leḥzen, yeɛni la repentance, i wakken kan ad d-tuɣaleḍ ɣer Sidi Ṛebbi, ad s-tḍelbeḍ leɛfu, ad s-tḍelbeḍ ssmaḥ, ad s-tiniḍ, aql-i beɛdeɣ, semmeḥ-iyi, aql-i bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k. Lameɛna Sidi Ṛebbi imiren kan yettas-d, yettuɣal-d lferḥ-is, xaṭer Ṛṛuḥ Lqedsen, akka d-nniɣ akka, yettili deg-neɣ. Imiren kan, ad d-tecɛel tafat-nni n Lmasiḥ deg wul-ik, ad indeh, akken qqaren, ad indeh ugambar. Dɣa nekkni tura, évidemment, di lweqt-agi deg wayeg nella, ttawilat n lmusiqa zaden, donc ad d-tafeḍ nessekcem-d asynthétiseur, nessekcem-d la basse, nessekcem-d un guitare électrique daxel n ccna. Mais di lweqt-nni n Dawed, lukan tella la basse, un synthétiseur et tout, ad t-sxedmen. Mais ayen yellan déjà di lweqt-nni, sexdamen-t i wakken ad ḥemden Sidi Ṛebbi. Ayen ɛni d lɛib ad necnu i Sidi Ṛebbi? Amek, nekkni, lferḥ-nneɣ igemmu, akken igemmu lferḥ-nneɣ, ay igemmu, ad tgemmu l'expression-nneɣ. Amin. Donc, nekkni nefreḥ, nettaḍsa, d ayen yelhan, ad s-nkemmel meqqar ad necḍeḥ, ayaki mačči kan i wakken ad nesɛeddi lweqt, lumeɛna i wakken ad nbeggen i Sidi Ṛebbi belli nefreḥ. Xaṭer ur tezmireḍ ara ad tferḥeḍ ifassen-ik akka. Ur tezmireḍ ara ad tferḥeḍ keččini teṭṭseḍ, tḥezneḍ. Donc, ma tferḥeḍ, ad tferḥeḍ akk s terwiḥt-ik akk, yerna nekkni lferḥ-nneɣ yella di lqaɛa, umeɛna yella deg yigenwan daɣen. Axaṭer Sidi Ṛebbi yefreḥ mi ad d-iwali tarwa-s. D wagi ruḥ ad k-d-steqsiɣ ɣef usteqsi-agi, bɣiɣ ad k-d-iniɣ, i Ṛebbi ad k-iferreḥ yis-s neɣ ma ad ɣ-d-iwali, neɣ ad s-yini acu-ten akka dderwicen lɛibad? La, la, yeffeɣ-iten leɛqel. D Ṛebbi i ɣ-d-ifkan lferḥ-agi deg-neɣ, nekk han, nekk yeksan akka mmi, ma t-waliɣ, ma ad kecmeɣ s axxam, ad t-id-afeɣ, yeqqim yeṭṭes, umbeɛd ad t-ssikideɣ, ad waliɣ udem-is ibeddel. Axaṭer iwala-k safi tferḥeḍ. Yefreḥ, safi yefreḥ. Nekkini ferḥeɣ ma t-waliɣ, netta yefreḥ ma yi-d-iwali. Sidi Ṛebbi yefreḥ ma ɣ-d-iwali nefreḥ-as. Axaṭer lferḥ-akini, ma tferḥeḍ i Sidi Ṛebbi, axaṭer Sidi Ṛebbi, lferḥ-ines d leslak-nneɣ. Ṛebbi yebɣa ad nettwasellek, nekkni ketben abrid n leslak, nefreḥ. Donc lferḥ-agi yella si ɣur Ṛebbi, yebɣa ara wakken ddunit ad tenger di ddnub, yefka-yaɣ-d amsellek di Lmasiḥ. Nekkni daɣen i nefreḥ, axaṭer nenna-yas yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Donc c'est une expression de gratitude quelque part, nxeddem di tmezgida. Amin, ṣaḥit, ad k-ibarek Ṛebbi, ad ǧǧun yimeslayen-agi. Ad uɣaleɣ ɣer Brahim. Brahim, seg lina mi d-bdiɣ awal, nniɣ-d, meḥsub medden akka llan umi ak-walin akken i tferḥeḍ, llan wid yettasmen, llan wid s-iqqaren yečča wul-is. Meɛna, daɣen yella ṣṣenf nniḍen, ferḥen ma walin lbaɛḍ ifreḥ, akken i s-ihwa tella teswiɛt-nsen tḥeznen, mi ttarran-asen-d asirem wid iferḥen. Dɣa ttqerriben ar ɣur-sen i wakken ad ten-seqsin. Aya dɣa di Lmasiḥ. Mani di Lmasiḥ, nferḥ dima. Nekkini s timmad-iw, donc, acḥal ḥemmleɣ ad ḍseɣ akka ar medden s lferḥ. Acḥal i d-ttqerriben akka, ansi d-teǧǧuḍ akka lferḥ? Akka melmi k-nwala tferḥeḍ, melmi k-nwala teḍsiḍ. Akka Muḥend, daɣen i Muḥend. Jamais twaliḍ Muḥend yiwwas ixdem akka, iḥezzen, yettru, neɣ dima yefreḥ akken s-ihwa tella teswiɛt. Nekkni kif kif, daɣen d yiwen n ttawil i ɣ-d-ifka Sidi Ṛebbi di ṛṛuḥ, iswi-s i tzemreḍ ad d-tjebdeḍ, tzemreḍ ad d-terreḍ asirem i walbaɛḍ, i tzemreḍ ad s-d-terreḍ leḥlawa n tudert i walbaɛḍ. Akka neɣ ala? Akka, akka. Sɛiɣ, amek ara k-d-iniɣ, anda ttruḥuɣ, l'église-inu, xilla lɛibad i d-iqqaren, tikwal qqareɣ-asen smeḥt-iyi, balak ɣelṭeɣ di lḥaǧa, hedreɣ-awen-d akken, qqaren, xaṭi, xaṭi, keččini, mi nwala déjà tecmumḥeḍ, tfehmeḍ? Nniɣ-as mačči nekk i yecmumḥen, d Sidi Ṛebbi i yecmumḥen à travers moi, hein. Acu ara d-uɣaleɣ, bɣiɣ kan ad k-fkeɣ asteqsi, keččini, mi d-thedrem seg lli, llan widak qqaren, drewcen ugan-agi, ttruḥun, c'est des concerts i xeddmen di l'église. Alors, la question i sɛiɣ nekkini, asteqsi-agi, est-ce que c'est notre façon de manifester sa joie qu'il est, c'est-à-dire, si je reformule la question, est-ce que c'est le fait qu'on a de différents instruments de manifester sa joie pour Dieu qui les dérange? Est-ce que ma d agla truḥeḍ à l'église, ad tferḥeḍ, ad tecnuḍ kan akka-gini, akka d-nniḍ, t'es crispé et tout, ça va pas les déranger? Tfehmeḍ acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Bac ad k-d-rreɣ, zemreɣ ad s-d-rreɣ, xaṭer bɣiɣ ad k-d-iniɣ, balak d annect-nni, xaṭer ad k-d-iniɣ kan yiwet n lḥaǧa. Lɛibad ma walin belli di ccna-inek teskecmeḍ-d aṭas n ttawilat n lmusiqa irkelli, smektayen-d uqerru-nsen belli ttawilat-nni n lmusiqa ttaken ccbiha à les spectacles i xeddmen deg iberdan neɣ di les galas irkelli. Donc, akini c'est un gala. Di ṣṣeḥ, lukan deg ad nessexdem, par exemple, abendayer nekni di tmurt, ad nernu tizmarin, balak ça passe, xaṭer nuɣ tannumi nekni. Mais zemreɣ ad k-iniɣ d annect-nni i ten-iɛewqen. Ma ttwalin, llant kra n tmezgidat, donc, llant kra n tmezgidat anda ulac aṭas n ttawilat n, xaṭer qqaren-ak ttawilat-agi d ayen i ɣ-izuɣuren ar ddunit, ttawilat n lmusiqa. Mais llant kra ssexdament yiwen neɣ sin usafaren. D'accord. Yeɛni, nekk ad d-iniɣ kan ayen akk d-ixleq umdan s lefhama n Sidi Ṛebbi i s-d-ifka, d ayen igerrzen, d ttawilat akk i iwalmen ad ten-nessexdem, ad ten-nesseqdec i lɛaḍima n Sidi Ṛebbi, ulac deg-s aɣilif, ama d l'instrument aya neɣ wayeḍ, neɣ awi-d kan, xaṭer d l'attitude akken d-tenniḍ akkenni, et la gratitude, meḥsub d asteɛṛef-nni swayes i yexdem Sidi Ṛebbi, di lferḥ-nni, akka d-tenniḍ akka, ma tettɛiceḍ di lferḥ d ayaki, tdikuvriḍ tidet, ilaq ad tferḥeḍ, akka. Elle est incontrôlable, hein. Incontrôlable. Après, akken neqsen ttawilat, neɣ tura, xaṭer lsas n wayaki kulani, s les instruments, mebla les instruments, l'essentiel d lferḥ. Voilà. Llan axaṭer ma yella ur tefriḥeḍ ara, kif kif. Lferḥ i d ṣṣeḥ. Newweḍ-d taggara n tedwilt, waqila tebɣiḍ ad d-tiniḍ awal, mais nesɛa aṭas. Imecṭuḥ, imecṭuḥ, juste bɣiɣ ad d-iniɣ belli yiwen lḥerf. Awal n Sidi Ṛebbi, yiwen lḥerf bezzaf. Awal n Sidi Ṛebbi, de toute façon, yenna-yaneɣ-d i lebda ad t-neḥmed. Ayɣer ur nettkumaṣi ara neḥmed Sidi Ṛebbi di lqaɛa? Wakken on s'entraîne pour le louer éternellement. Amin. Tanemmirt. Ben, tanemmirt-nwen, kenwi d-yusan. Kečči d acu d lewṣaya-k i wid i ɣ-d-ittwalin? Nekkini ad weṣṣiɣ i lmumnin di Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Wigad yumnen, i wakken-nni ur qeṭṭɛen ara layas, xas akka ttɛeddayen di sswayen n ddiq, ad qqimen lferḥ-nsen ad idum. Amin. Amin. Axaṭer Sidi Ṛebbi yefṛeḥ mi llan yid-s. Voilà. Ur ten-yeǧǧi ara akken ad nzir. Wigad ur nessin ara lferḥ-agi. Balak ferḥen kan di sswayen n lfuruḥ n tmeɣriwin. Ad ten-id-necdeɣ i wakken ad d-asen ar Sidna Ɛisa Lmasiḥ, i wakken ad ẓren, wa ad nnalen, wa ad walin, wa ad ɛicen lferḥ-agi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad isemɣi deg wul-nsen. Tanemmirt a Lyas, tanemmirt i leḥbab-nneɣ, tanemmirt i kenwi akk i yellan da, tanemmirt i kenwi i ɣ-d-ittwalin, tanemmirt-nwen, xaṭer Sidi Ṛebbi yebɣa ad tferḥem kul ass. Bulus akken d-nniɣ akken yeqqar-d, nniɣ-awen ferḥet, ad as-d-ɛiwdeɣ, nniɣ-awen ferḥet. Xaṭer daɣen ma nmuqel s ihellilen, nniɣ-t di tazwara, s kra n win izzin udem-is ar Lmasiḥ, ad yefreḥ, ad yefreḥ yernu ur yettneḥcam ara. Zzit udmawen-nwen ar Lmasiḥ, ad twalim lferḥ ad ken-d-ikecmen, wid ur t-yesɛin ara. Ma d wid iferḥen, kemmlet di lferḥ-nwen, yerna sneṭḍet-tt i wid ur ɛad nefriḥ. Xaṭer Sidi Ṛebbi yebɣa ad tilim d lbaraka. Ihi, aytmaten, a tisetmatin, nekkni ad ken-neǧǧ di lehna. Tikkelt nniḍen ad nemlil yid-wen di lqahwa-agi n Dda Qasi. Qqimet-d yid-neɣ, rǧut, lameɛna daɣen ur tettut ara ad tẓallem fell-aneɣ. Tarum-aneɣ-d ma yella kra nesxaṣ akken i wen-d-qqareɣ di tedwilin iɛeddan, i wakken ad nṣeggem ar zdat, ad neḥfeḍ, ad nimɣur. Qqimet di lehna, ar tufat.